Al tre e solo al mio tre dobbiamo dire forte, forte, fortissimo Vai su, vai su, vai su, vai su, vai su Uno, due, tre, forte, forte, fortissimo Vai su, vai su, vai su, vai su, vai su, vai su Vai su, vai su, vai su, vai su Un passo addormento e corda Però, attenzione, attenzione Al tre e solo a dire il serpente corda si addormenterà, quindi andrà giù Dobbiamo dire vai giù, vai giù Uno, due, tre Vai giù, vai giù, vai giù Vai giù, vai giù, vai giù Un applauso al serpente Bravo Bravo Bravo